Nki oseka tata? Maisha tata akong'ire. Arakong'ire baba. Ebinto tata biakong'ire nonya esabuni kogora yabeire eshida omanyete. Lakini uchumi yabeire embe. Lakini uchumi eye buna etokong'erete iga, totaranyuoma. Omonto onyuomete ng'aki amenyete? Iga tonyuometi baba? Tinkonyuoma pi. Buna ororeti iga? Imagine, omonto anyuome omokungu, amanye gokobiarera abana gose ensita. Abwo tata nabo bobe gaki. Yaani okorierwa. Ebinto ebikong'ete, tiga ngokanie. Tiga ngotebi nonye okorora omonto otanyuometi, akomenya emiaka emenge. Oria otanyuometi. Kwanya korora omokungu gagokwa tiga omosacha kare moyo ekenyoro eke. Are yaye mose Eh, nanya korora. ababoraka nabo baichire mm? Inki omanyete batari gokwera bwango? Okoba batari konyuoma abasubati. Tata kumbe ere obwate esiri bwana. Are obwoge. Omosubati na egento egekong'u. Are nekeene. In fact Tiga ninche nateme korora, mosubati naboge sana. Oroche buna togoita ekonda iga, goita ekonda mogaso korwa maambia mpaka boire. Aye ndoirane nyomba riria kwarageire iga, naende omosubati naende nakorigerereti korwa Yaani, Eyio nekonda yende. aye gesa okorigamora, naende naye atakemeete. Origamore mogaso na botuko. Aye natari lakini. Aye natari ase amang'ana ayio. Kai, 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 motegererete mbuya more iga? Naki yamochie? Aye, naki? Mbuya torete baba. Naki okionda? Yagwa tokwane na amasikani tokondangeria igo. Abana aba siku hizi bwabwate masikani. Twara amasikani. Motegererete? Aye aunty. Eh? Gwategererete? Mbuya ande naki? Nomaete lakini? Inki kiabeire? Tingopasha. Yaya ntebi, bono ogoteba Noro- kopasha togontebia ekiabeire? Noroche omoisia oria bw'emogondo Ayubu? Oyo oyo bw'eburoka y'amaremo? Ero. Inki ekiakora abwatwe? Nomaete abegete esweta eria yaye embariri. Eria makara beri iga? Eria makaba eria masweta eria embariri ebwate chiusi nke iga. Omoisia oria iga abeire Nakagobi. omoibi. Toratiga, nkaigwa omorero nero. Namororire kagwestonti para aria gotira iga, kora Omoisia amang'ana aye. oyo! Esweta y'amakarabe? Ero, esweta eria yaye embariri. Karatiga ango omoisia oyo gachake kondiera nigo are ebroka y'amaremo naende obeire mpaka ebroka y'abakungu. Karatiga naende, noche nonya na igoro, Eh. igoro botuko, amatanga aria onyachia omoino aria, Eh. noyo arenge abegete erong'i eria yao bono. Eria eria nyamestari iga? Eria nyamestari nere abegete bono riria bono. Akai, akai. Igo bono, korarue ayande ararengere, korarue korarue aa chidakika ibere. Nachire. Omoisia oyo okatiga nakobua bamwabo omwana one aramoserire. Kagenda ase getaria, aro tiga nkwane ng'ora, nkaminyokigwa botuko iga, onyanchama aria botuko rinde iga, batete kong'ita emioro, ingatama ngatiga erong'i eywo na esati eywo. Igo bono omoisia oyo totebe ochakire naende kobuu kosabora omosubati oria. Ah, moiseke muya anga getuma gesambire. Onde obongorora laini emo, onde ibere, oyogotigara nekeemba gese echida chiaye. Igo totebe inche nabongororire laini, ere nere otigire nekeemba. Nkwaigete kobongorora. Ee, mabe bwana abutorete. Gese naki eke naminyogetigwe, lakini bono ase ang'anke na amainga ang'ankeire, Eh. omanyete ekero akobeka erong'i yane esati yane, igo nigo akare kobuta oo botuko. Bono ngese rende ogwetire magega, bono remereria igo. Tiga ndemererie. Remereria. Lakini rora inki egento ekio gwantebia lakini egento ekio gwasiasa. Yagotebia, Eh. onye gwaigete kobongorora, Eh. ogwenerete goakera omonguru ng'a mbuya mo- Mbuya mono. Lakini komokobongorora, manya amasacha naro agosamora ogosamora. Lakini inche bono egento kiagerire, Eh. omwana oyo namotigire. Lakini esati ere tindi komotigera moisia oria, narong'i. Naki oroche egento Tochi ekio? korwana okoba ya omosubati. Nabo goteba omosubati ne stress tata. Igo omotigere nere onyinye. Tigana erongi tokogora eyende. Ati kiambe gekorire ki?